Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera untuk kita semua. Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan. Halo mahasiswa Universitas Terbuka yang saya banggakan. Pada sesi pertama ini akan memulai tutorial online. Ada beberapa yang harus diperhatikan, di antaranya mengklik kehadiran, aktif dan wajib menjawab diskusi. Pada pertemuan ini akan membahas mengenai hukum acara pidana. Pada bagian ini akan menjelaskan tentang pengertian hukum pidana dari sudut pandang ahli hukum acara pidana serta dari sumber hukum acara pidana. Mahasiswa diharapkan memiliki kemampuan dan menjelaskan seluk-beluk hukum acara pidana dan mampu menjelaskan pengertian ruang lingkup hukum acara pidana. Oleh karena itu, silakan mempelajari modul 1 hukum acara pidana. Tetap semangat. Selamat belajar. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.